Raica qai kaci. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies. Tale na gauna ni Suru na Belo, ena laki yacova tiko na 5 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti nidai. Oya na noda dau veirai ena ivolamata ena Facebook page ni Viti FM. Sa kidavaki tale vei kemuni kece sara dau sema tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM ena kena ivolamata ena yakavi ni siga Tusiti edaidai. Sa totolo sara siga, totolo sara vei keda na vula, totolo vei keda na aua. Eda sa donumaka qo vei keda na aua ni Suru na Belo, veitokoni kina na kabani vinaka na Total Energies, Fuel, Refresh and Win with Total Fiji and Coca-Cola, e. Sa veikidavaki tale vei kemuni kece sara sema tiko mai ena yakavi edaidai. Dua tiko vanua cava qo ni sema tiko mai kina, mai vavalagi, noda veikoro vaviti, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, na lori vakaitaukei, dou sa bula vinaka na sema tiko mai na loma ni LR, bula vinaka Gebi, bula vinaka Isa, bula vinaka Dena, vakatale kina na nomudrau draiva ena yakavi ni vakadromusiga. Qo na Suru na Belo ena vakadromusiga na sala ni kakaburaki na Viti FM. Kevaka iko tawa tiko beka na nomu talevoni na data, online tiko beka, sema sara tiko mai ena Facebook page ni Viti FM, rawa ni daru veirai tiko kina ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Qo na vanua ni daru veiqaravi o Baby Shark. Suru na Belo. Ei, Dan, Gabby. Jiu sa loloma sara tu yani vei kemudou na golegole sobu e Sese Vakara. Kei na qo me nomuni kece sara. Ni sa bula. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies, Total Excellium. Na Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, Total Energies, ena wase ni aua ni veiqaravi qo. Sa vakabula tale vei kemuni kece sara sema tiko mai na aua ni veiqaravi qo, ena duidui vanua cava ga ni laki sema tiko mai kina ena yakavi ni vakadromusiga edaidai, e. Au vakabula mada ena tikotiko ni qasenivuli mai Nabala Secondary School. Sasaga toka la qo na vakayakavi. Sa dina, sa totolo sara qori, karua. Caka toka la qo na vakasaqa vakayakavi o Losana, o Salome, o Maria kei Junia. Ei, sa totoka, totoka na itikotiko ni koronivuli mai Nabala qo. Sema tale tu ga mai ena loma ni minibus LM299. Dou bula vinaka na wekaqu mai Waikete, Nakelo mai Tailevu. Dou sema tiko mai ena yakavi edaidai ena loma ni minibus na LM299. Ni bula vinaka tale ga na wekaqu ena loma ni koro vakaturaga Waikete ni sema tiko mai ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Sema tale tu ga mai na vanua levu Ositerelia. Ei, sa vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Rogoca na nomu italevoni veikoyaki ga qori. Raica na droini veva ni Viti FM ena Facebook page, vaka tale kina na YouTube. Eda veirai sara tu ga kina na ivolamata se na YouTube ena yakavi ni siga ni vakadromusiga edaidai. Ena veitokoni vinaka na Total Fiji, na ikarua ni wasewase ni noda Suru na Belo. E vei kemudou na wekaqu mai na LM299. Oi, Waikete, Nausori, minibus qo. Waikete, Nausori. Sa dina, dou bula. Dou qarauna da panica na tiny van qori. E sa vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi ni vakadromusiga edai. Da sa yacova tiko mai na ikarua ni wasewase, da vakarau vavaca ni qo na iwatiwati, na ikatolu ni wasewase ni noda Suru na Belo ena yakavi edai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara o ni sema tiko mai ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Vinaka vakalevu na kena dau taleitaki tu na sala ni kakaburaki na Viti FM ena veigauna kece sara. Vinaka vakalevu na kena dau taleitaki tale tu ga mai na ivolamata ni Viti FM ena yakavi ni vakadromusiga. E vakavinavinaka mada vua na kabani vinaka na Total Energies se na Total Fiji, ena nanumi keda saka tiko ena vuku ni noda Suru na Belo ena yakavi ni siga Tusiti edaidai. Dua vanua cava ga o ni laki sema tiko mai kina, sa cavuti na vakavinavinaka levu ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Vanua levu Australia, Niusiladi, na vanua levu Amerika, na vanua levu, isa, na Igiladi, na Tokalau e Loma, na yatu Esia, mai na vanua vaka-Europe, ka vaka tale ga kina o ni sema tiko mai ena wasa Pasifika. Ena noda vanua lomani na Viti, na sara 14, vinaka vakalevu na kena dau taleitaki tu mai na sala ni kaburaki na Viti FM 92.0 na FM. Draiva ni minibus, draiva ni taxi, o ni sema tiko mai ena yakavi edaidai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ni na marautaki saka tiko na veitavi kece sara. Security ena yadra bogi, o ni sa toso toka mai vakamalua oqo, vei kemuni na sista, na nasi, na vuniwai, ena dau ni veiqaravi ena veivalenibula kece sara ena noda vanua, na liga ni lawa, tabacakacaka ni ovisa, o ni sema tiko mai ena yakavi edaidai. Na veivalenivolavola ni matanitu, o ni vakatautaleka tu mai na veilori kece sara ni veimatanitu, vaka tale ga kina na veilori veikabani, o ni sema tiko mai ena yakavi edaidai, ni dau taleitaka na vakarorogo tu mai na sala ni kaburaki na Viti FM. Sa cavuti tu na vakavinavinaka levu vei kemuni mai na, vei kemuni na gone dau soko mai na noda veiotela kece, rogo ka kilai ena noda vanua, vei kemuni na dau veiqaravi vei ira na saravanua. Sa cavuti tu na vakavinavinaka levu vei kemuni ena dua tale na yakavi ni vakadromusiga edaidai. Da sa vuru vavaca yani na iotioti ni wasewase ni noda veinanumi tale tu ga ena sere ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, kila ni marautaki saka tiko na veitavi kece sara eda qarava saka tiko ena yakavi edaidai. Rawa ni o raica tale ga na Lutu Sobu ena veimacawa ena nomu volivoli tarava, siko vei Rajendras i Suva, Valelevu, Nausori, Ba, Lautoka, Namaka kei Nadi. Rajendras, your most trusted family supermarket. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ia, vinaka vakalevu Total Energies se Total Fiji ena nomu nanumi keimami saka tiko ena neimami Suru na Belo ena yakavi edaidai. Da sa yacova mai na iotioti, sa dau tukuna o ratou mai na Moira ni noda vanua, ai devudevu. Se ra dau tukuna o ratou turaga naita mai na southern ni noda vanua mai Kadavu, na ikorakora ni noda porokaramu, noda wasewase ena yakavi ni vakadromusiga. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni, vinaka vakalevu na nomuni dau taleitaka tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM me vakamarautaki kemuni ena veigauna kece sara. Ia sa na mai cava kina na maga mai ni mataka. Ni vo e 15 na miniti me laki 5 na kaloko eda na veirai tale kina ena ivolamata, Facebook page ni Viti FM, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vinaka vakalevu Total Fiji ena nomuni nanumi keimami saka tiko na lewe ni vanua ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Sa na mai cava tiko na noda Suru na Belo, na maka mai ena siga mataka. Kena oqori me nomuni, vinaka vakalevu.